Ia bilsini 2022-ni MLP battalion-ni question paper ian AB group-nina, dakemina part 1-ko ka·ataha, number 9, 10-ona ka·ataha. Dakemina da·o 11-ko ka·anggen. Dakemina ia number 10-de mijalanga question niset man·ahane, dakemin iani dake ong·jachim, "I told him not to do it" ine ong·jachim, ia number C ong·jachim. Iano ia full stop donga ine, full stop-ko nikjaha mijalo. Question-ko da·o nitaiosa nikaha, unigimin iade iano aganenga, "I told him," anga bina aganaha, "don't do it," ingipa ia number D-sa ong·gen ne. Ia question iano full stop dongja ong·ode, "I told him not to do it" ong·genchim, indiba iano full stop donga, iako nikchangaha anga. Dakemina, "I told him, don't do it." Anga bina aganaha, iko daknabe, inemina ia number D-sa ong·gen. Ia maibanide, number 10-nide. Da·ode 11-gipa nibeskaha. Choose the appropriate meaning of the foreign word ad nauseam. Da·ode ad nauseam means de agan betbeta, mingsako changni chang knadikpile ba man·dikpile agan betbeta ine miksonga. Dakemina ini answer de ong·gen to the point of nausea. Number B. Da·ode 12. Fill in the correct alternative shown below. Da·ode, please vote for the member that has done for, sorry, please vote for the member that has done the most for our village. Ia number A ong·gen answer de. Ong·gen, please vote for the member whom you believe has done the most for our village. Ia number A. Dakemina number 13. Select the appropriate alternative for the sentence to use in indirect speech. Da·ode ianoniko choose ka·na aganenga. He asked us if show our passport. A ong·jawa, dakemina number B. He asked us to show our passport. Ia number B ong·gen, to ingipa. Dakemina da·ode number 14-de, indicate the collective noun. Da·ode sun, moon, crowd, cow. Da·ode collective noun ine agangenchimode noun gimikko ra·gopemina agangipa katta, jekai herd of elephants, bundle of cigarettes, packs of cigarettes ine agangipa mo. Da·ode iano sun de ge·sa sa·an, moon ba ge·sa sa·an, cow ba matchumangsa sa·an, indiba crowd. Crowd means de mande jinma. Iara bang·ako ra·gope ba noun gimikko ra·gope mesokgipa katta ong·a. Crowd means de mande jinma. Unigimin collective noun-ara ino number C, crowd ingipa ong·gen. Dakemin number 15. What is the meaning of the word autospy? Autospy ine aganade name dake check ka·aniko miksonga, mandeni be·en bimang ba je ong·china mo. Indake postmortem ka·aniko miksonga, unigimin ia number A ong·gen. Examination of a living body ingipa ong·gen ne. Da·ode number 16-o nibeskana. Ia 16-kon matchotataina, 17-rangkode ja·mano ka·ataigenok ne. Da·ode choose the correct reported speech. Da·ode iano iara ong·aha direct speech, iko indirect speech-o on·soaha mo. Da·ode iko meliatna nanggen. Jack says he must be guilty. Da·ode number A-ra Jack said he must have been guilty. Jack exclaimed he must have been guilty. Jack exclaimed he must have to be guilty. Jack said he had been guilty. Da·ode ade question mistake, maiba answer on·sogiminko mistake ong·e nika. Maina ino reporting speech-ode says ingipako nikenga mo ia. Iade present tense ong·e. Indiba question on·sogiminrangde gimikan past tense-o on·soaha, said, exclaimed, ianoba exclaimed, ianoba said ingipasa. Iade verb, on·tisa iade question mistake ong·ahakon na·songni English teacher, grammar teacher-rango sing·bo, ma·sigiparangko sing·e ra·bo. Iade anga question-ko on·tisa mistake ong·e nika hainode. Indiba ino Jack says inode ong·genchim, he must have been guilty. Ia number A answer de ong·gen ia. Indiba ade question-ko ikode mistake ong·e nikenga aro grammatically ong·jakta nikengjok ia grammar-ni gitade reporting speech-o ino says-koba donga jokona present tense. Ianoba present tense ong·na nangachim ro answer-oba. Na·song sing·e nibo, uigiparango. Da·o 17-ko ka·atna. Indicate the correct meaning of the foreign word angst. Angst ine aganode indake jajiji, jajrenganiko miksonga, uni gimin ianode anxiety ingipa ong·gen ia. Number B, anxiety. Da·ode number 18. What is the masculine form of traitorous? Da·ode traitorous ine aganode indake namgijao galongipa ba ripengskako pale cha·gipa ba namgijao galongipako miksonga. Uni gimin traitorous ine aganode feminine gender. Uni gimin iade masculine gender-ona iko ra·baode traitor ingipa ong·gen. Traitor means-de me·asa. Ripengskako namgijaona galongipa me·asa. Uni gimin traitress ine aganode ripengskako namgijaona galongipa ba namgijao obostao ga·akatgipa me·chik ine agangen. Ia masculine gender ine aganode me·chik gender. Ba, sorry, me·asa gender, uni gimin feminine gender-ode me·chik gender. Ia traitress-ni ia maibade masculine gender-de traitor ong·gen ne. Iade 18. Da·o 19-rangkode ja·mano kataina. Ia 19-rangde bilongen dal·chua, ja·mano katskaina ia video-rangkode ne.